Den Krähenschlüssel. I told you to stay out of here! All right, you little cocksucker, let's get down to business. Well, did he find a serum? I haven't found any. But I did find out we need to make one. A D-Series head and an arm. Ach, do brauch ich die Lamp. I. Geht's weiter. Und zwar ins Loch hier. Boah, der abnorm lange Arm hat mir irgendwie Sorge gemacht, muss ich gestehe. Boah, ich will gar net wisse, zu was die jetzt mutiert is. Ich find die sowieso so schei... I. What the fuck? Well, that's special. Ja, that's special. Ich find die eh so gruselig, in der englische Sprachausgabe is die so irre. Das kommt in der deitsche gar net rüber. Deswege, ich bin wirklich froh, dass ich das Englische spiel. Noch e bissel de Bart ordne. Aber Mannometer, benutzt die Ausdrücke, die Alt, oder? Mit dem Mund küsst die ihr Kinner. Aber ja, irgende Mädel scheint ufgetaucht zu sei. Mit enere annere Fraa. Jetzt is halt die Froch, was is hier passiert? Die Bakers scheinen wohl in christlicher Nächstenliebe die Leut ufgenomme zu habe, das Mädel. Und dann is do irgendwas passiert und die sin von der Gabe infiziert worre. Aber mir brauchen jetzt erscht mal die Laterne von der Margaret, dass mer do durch die Tür überhaupt kommen. Wow. Wir sin hier beim Brunne oder was rauskomme, wieder beim Haupthaus, wie's aussieht. Nee, Quatsch. Das is immer noch das alte Haus. Ah. Aber do kumme mer wieder zurück zum Haupthaus. Starke Chemikalie, das is gut. Mir hän aber nix zum Kombiniere derzeit. Ich tät gern hier ufmache. Und zum Wohnwache zurück erscht mal. Ich tät ganz gern speichern. Und tät erscht gern nochmal ins Haupthaus reigehe, um de Kräheschlüssel zu benutze. Das fänd ich ganz dufte. Aber vorher mache mer hier de Käfig uf. Jupp. Dann kriegt mer nämlich hier was ganz Besonderes. 44er Magnum. Do hämmer se. Eine großkalibrige Schusswaffe hat eine enorme Durchschlagkraft, aber auch einen starken Rückstoß. Okay. Dann tät ich nämlich ganz gern e bissel umsortiere. Und zwar würd ich gern die Pistole zurücklege. Und stattdesse die Magnum rei. Das Messer misst mer dann aber ach zurücklege. Dann hätt mer das so. Und dann kenne mer's Messer immer noch reilege. Okay, cool. Dann würd ich ganz gern gucke. Die Magnum. Oh, mir hän kä Magnum-Munition. Okay, das is natürlich problematisch. Da muss die zuerscht mal zurück, bis mer Magnum-Munition finden. Hat sich das ach erledigt. Die tausche mer wieder. Und die antike Münze hätt ich ganz gern ach, damit mer hier nochmal was freischalte können. Das is zwar schon uff, der Käfig. Aber was is hier noch? Oh, mein Körper fühlt sich immer seltsamer an. Auch ich werde bald wie Mom und Dad sein. Es ist alles ihre Schuld. Sollte ich weglaufen? Nein, unmöglich. Wenn sie das merkt, wäre es aus. Die Frau, mit der sie gekommen ist, Mia, sie weiß etwas. Wenn ich das Serum hätte, könnte ich mich heilen. Ich muss mehr herausfinden. Wow. Das heeßt, die Mia hat anscheinend e kleines Mädel mitgebrocht. Vielleicht ach das, wo se de Babysitter-Job agenomme hat. Das sind Steroide. Und das war der Stabilisierer. Das hätt ich ganz gern. Den tät ich gern hiespare. Brauch ich noch drei Münze. Ah. Schlimm sowas. Ständig juckt em die Nas. Ah, ich muss mal kurz en Cut setze. Do bin ich wieder. Ah Mann, das is schlimm, wenn's em die ganze Zeit juckt. Okay, jetzt hämmer aber de Schlüssel noch parat. Ich glaub, die Kurbel brauche mer erscht mal net. Die tät ich ganz gern verstaue. Und Schießpulver könne mer jetzt ach mal nemme. Ich würd mal ganz gern Verbesserte Munition mache. Pistolenmunition, ja, das kann zurück. Die könne mer wieder dort hie zu der normale Pistolenmunition. Un jut is. Okay. Ah, nee, Quark. Speichern. Speichern, speichern, speichern. Des Menschen wichtigstes Gut ist das Speichern. Okay. Das alte Haus nach dem Serum durchsuchen. Ja. Jetzt gehn mer wieder raus. Un in die gute Stube wieder rei. Un dann zum Jagdzimmer. Ich tät ganz gern was öffne. Wundert mich awwer, dass mer hier de Kräheschlüssel gfunne hän im Sumpf un net de Schlangeschlüssel. Is die Oma noch do? Nee. Okay. Das is ganz gut. Ach, kän Moulder mehr hier. Das passt mir ach ganz gut. Dann wieder hier rei un in de Kräheraum rei. Ah, wo is er? Do is er. Un was gibt's hier Gutes? Will net ufgehe. Mache mer nochmol zu. Hämmer Schießpulver drin. En Festsprengstoff. En Granatwerfer. Ich hab's doch gewusst. Dass mer irgend so en kaputte Scheiß kriegen. Okay, geil. Den hätt ich ganz gern. Die Flintemunition sack ich ei. Flammengranaten, das is dann wohl die Waffe dafür. Okay, den kenne mer jetzt erschtmol net ufnemme. Mir müssen Platz schaffe mit irgendwas. Festbrennstoffen kombiniere kenne mer jetzt leider ach nüscht. Flintemunition, Pistolemunition, sorry. Dich muss ich jetzt kicke. Das tut mer leed. Awwer ich hätt gern den Granatwerfer. Selbstgebauter Granatwerfer kann verschiedene Art von Munition verwenden. Okay. Guck mol nochmol do. Den kann ich net nochlade, okay. Ich glaub awwer, den wer ich brauche gege die Margaret. Genauso wie ich wahrscheinlich ach de Granatwerfer gebrauche könnt, awwer der hat leider nur eine Ladung. Beziehungsweise zwo mit de Flammegranate. Gibt's dann hier im Haupthaus noch irgendwas, was ich mit em Kräheschlüssel ufmache kann? Do brauch ich de Schlangeschlüssel. Nee. Ansunschte geht do nix mehr. En Dietrich wär ganz cool gewese. Ich guck jetzt grad nochmol rei, dass mer wirklich alles kriegt hän hier. Okay, un dann muss ich Inventar haushalte. Ja, ich glaub, mir hän soweit alles. Ach, hier newe in der... Ah, nee. Starke flüssige Chemikalie. Scheiß druff. Schießpulver muss weiche. Das Zeich nemme mer un kombinieren's mit der... Ah, geil. Das heeßt, mit starker flüssiger Chemikalie mach ich Flammegranate. Un mit starker flüssiger Chemikalie un Brennstoff dann kummt das dann raus. Das is cool. Starke flüssige Chemikalie plus Brennstoff ergibt die Granate un normales ergibt Flammewerfermunition. Das is sehr cool. Gut, dann raame mer jetzt nochmol uff. Un gucken, was ich im Inventar genau brauch. So. Okay, verbesserte Pistolemunition loss ich mol drin. Zusamme mit der Knarremunition. Die normale Pistole mach ich jetzt mol weg. Un 's Taschemesser ach. Dann kann nämlich der Kamerad hier uff links rei un die Pistol kann dort hie. Okilidokili. Des do pack ich mol do dezu. Un so, do hämmer wieder zwee Dinger frei. Un dann müsst des passe erscht mol. Okay. Natürlich speichern. Okay, super. Dann dürft mer jetzt beschtens gewappnet sei. Mir hän zwar 's Taschemesser nimmi parat, awwer mir hän jetzt de Granatwerfer. Scheiße. Dann hämmer dort die Pistolemunition. Die kenne mer übrigens ach nochmol wechseln. Okay, jetzt is des Zeich nämlich ach drin. Okay, jetzt hämmer wieder einer mehr. Das heeßt, mir hän hier die verbesserte un hier die stinknormale. Okay, spitzemäßig. Dann hämmer hier de Flammewerfer un hier die Flinte. Okay, ich bleib jetzt erschtmol bei de Pistol un dann wolle mer mol. So, jetzt gibt's uff de Wersching, Maggie. Do misse mer rei. Das is noch s alte Haus, ne? Gewächshaus. Do scheint die Margaret jo ach irgendwie dra zu hänge an dem alte Haus. So alt die Sumpfhütte. Okay, komm mer hier rei. Von der anderen Seite verschlossen, natürlich. Okay. Do kumme mer net durch. Dann müsse mer hier hoch, glaab ich mol. Schätz ich mol, weeß ich mol. Was war hier? Schatzfoto. Ah, do hängt ens. Schatzfoto. Sieht wie e Toilette aus. Mol gucke. Ich hab hier etwas Nettes versteckt. Find es, wenn du's kannst. Okay, irgende Toilette mit em Spülkaschte, wo en überquellender Aschebecher druff is. So sieht's bei mir uff'm Scheißhaus ach immer aus. Ich fänd's, glaab ich, sau eklig, uff'm Klo zu raache. Uah. Okay. Dann stelle mer uns mol der Margaret. Ich hab e ganz mieses Gefühl. Kraut. En Kraut. Ich hab ach irgendwo gsehe uff de Karte, donewe war Gewächshaus gstanne. Do finne mer bestimmt noch viel Kraut. Spaltmittel. Was is dann des? Kann die flüssige Chemikalie von anderen Objekten trennen, um diese wieder nutzbar zu machen. Ah. Okay, cool. Do brauch ich en Dietrich, wie's aussieht. Das is wieder Festbrennstoff. Kann ich das kombiniere mit? Nee, natürlich net. Dann sollt mer das Spaltmittel wieder in die Truhe packe, wo's hiegehört. Dann könne mer nämlich de Festbrennstoff mitnemme. Ich will wieder raus. Oh Gott. Ich hab ewe schon gedacht, das geht nimmi. Ja, das is halt in dere Episode ganz schönes Geraffel mit Inventar. Das is mir leider bewusst. Okay, do gehn mer doch nochmol rei. Aber mir müssen jo gut vorbereitet sei, ne? Spaltmittel rei. Un s Klofoto packe mer ach wieder rei. Wer will denn sowas ach schon bei sich habe? Kotz. Un dann wieder rei. So. Do kumme mer wahrscheinlich ach erscht wesentlich später rei. Do, wo die Puppeköpp ach hiegehören, do, ne? En Bobbekopp gehört immer in die Kloschüssel rei, die drauße vorm Haus steht. Kotz. Gott, was für Leit. Ich hoff, mer sieht irgendwie uff Videobänder oder so, wie die mol waren, als se noch normal waren. Tät mich echt interessiere. Ich glaab, das waren mol wirklich nette Leit. Okay, hier hämmer alles. Do konnt mer net durch. Do hämmer en Dietrich gebraucht, den mer net hän. Den nemme mer jetzt äfach mol mit, de Festbrennstoff. Wow, okay. Ich wittere Bosskampf irgendwie. Ich wittere Bosskampf mit mutierter Margaret. Mutanten Maggie. Un weeß de Deiwel, was die jetzt für Kräfte hat un wie die jetzt aussieht. Uah. Boah, ich bin ach total arg gspannt, ohne Scheiß. Okay, do is e Loch. Ein Tor versperrt den Weg. Do kennt mer's Taschemesser gebrauche. Das hämmer jetzt aber, glaab ich. Ah, nee, do is es. Hopp. Das zerschlage mer noch schnell. Flinte-Munition. Okay. So. Durch den Spalt quetsch ich mich noch net. Ich hab irgendwie das dumme Gefühl, das löst irgendwas aus. Vielleicht steckt se ja ach in dem Spalt. Okay, do komm ich net durch. Uah. Do is ja kee Wunner, dass des Haus verlosse is, wenn ich mir des so aguck. Psychotonikum, des pfeife mer uns gleich mol rei. Und sehn, ach so, ob mer noch hier irgendwas vergesse hän. Do is hier irgendwo noch was, okay. Die Punkte bleiben uns so hoffentlich erhalte, ne? Uah, nee, do will ich erscht mol net rei. Von der anderen Seite verschlossen, okay. Und hier is noch jede Menge Gerümpel. Ah, ja, okay, okay. Is gut. Komme mer jetzt durch? Na, alla. Flinte-Munition und starke Flüssigkeit. Des kombiniere mer doch sofort mit Kraut. Wobei, ich hab lieber paar Granate. Paar Granate noch parat. Des wär mir ehrlich gesagt lieber. Weil weeß de Deiwel, wie der Bosskampf ausgeht. Oh, okay. Jetzt is hoffentlich uff. Nee. Immer noch net. Okay, jetzt aber hoffentlich, oder? Ja, alla. Igitt. Also erscht mol die Tür von Ungeziefer befreit, wenn es jetzt hoffentlich kee Verschwendung war. Und do geht's hoch. Ach, wisst was? Wisst was? Is mir jetzt grad scheißegal. Okay, nee, do kumme mer eh net durch. Okay, hat sich erledigt. Und die Trepp, die gehn mer im nächschte Deel hoch. Also machen's gut, bis morje zu Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch, wo's dann in de erschte Stock hochgeht. Bis dohi, viel Spaß und Windle wechsle, eiern Yankee. Igitt. Gott, wie eklig. Hotel and a roadie that everybody's dead.